Ema obibia akwaba eba attention TV so na eneso eye hintasem ye de ba wakwemu. Attention TV live on all social media platforms, YouTube, Facebook. So what join me there for be no catch and say Attention TV live on social media ne ahintasem ana ye de bro media ne akusia sparkles na ye sanwodi for Eric Akusi entry ewo edem hase ye ne betwetwe enkomo na sana no wana wason ya say ene Queen Vasti Foundation say emwa bia obetimi dia boa na ye de beboa ekunafo wana eni bie wana oni bia wo de behwe won ho obetimi e de afro mo anomato free so na wo de abom 0548302985 0548302985 Attention TV nye ehintasem nye ye twa ye ho abasisia Ema obibia akwaba ebiem eba Attention TV so hintasem enyina yewo yedifo wa ha odifo Eric Akusi entry or ahase na odifo pacho wapomo wa me dance mapomoko na enne so hintasem so eden na wo man yewo hintasem o hwe manim ama me nchia metifo na afi yenhwe spiritual help say go ayi ne nka ho asem abise me chia bochifo nyina chia me ama me Juliet nrara no ho mfa no mame nsanchia Queen papa Queen Vasti na mame nchia mia menu aba Queen ewo Parako Estate na mame nchia Ghana man nyina na mame nchia mia me papa John Dramani mama wi mame nchia Alan Cash Alan Bema onyame ni be nyama bibre mi chia obibia na mame ye chia wi sade ya ma yenko ye no se Ghana fo nyina nim se odifo de odifo akosempini a sunsumsem ni sunsumsem su ni a no odifo akosempini maame wawo se ohwe manim ha habanguwa na me pese ye demo ebe demonstrate kakra ansa na me ka ho asem pese ye demonstrate kakra na ye hwe se ampasa nature ewutumi nature wutumi beti yenim what you say ye go ka se bi ye be mo oman na ka se ye police form be chie se Ghana me kan last year se this year Ghana so fo hwe hu yi na asofo a target for this year intino obi ahwe no yi but je dey be koso akire sunsunsa maka se wo do banda be hwe sebe e ma mo to soso e na sebe ma mo no fu mu duru na wo de be hwe sa anyama na wo wi abenya yade ye wo anya yade ya wadwim be wo ya nyina yade ya wadwim ya wo ya se ade ya wo anya na wani ehu de ye e bude yade ye na eba entia mo se wo bre na fa hwe odifo akosiantwi hwe Attention TV ni nyan se oba subscribe no wa share normal program na ye no I am effective no nyame de nshira kase na nyam kase e de bebrɛ maame me pese wo do phone beto na da on sa to me sase na ye medical demonstrate haban we ansa me demonstrate wi ana ke se mamba ne be kra beto wo yo ba nti wo de fa sa to me sase aha ba on sa to me sase yi da bi ba ko pe aha fato me fa we ba ko na so fa ba ko na de atoso ye wi ana ya hwe ya frɛ ni cha na ya hwe sampa ni cha ye adwuma na fa ye de atoso me de ba ko atoso ntisi fo ba ko toso what I have to see so what I say what because we yeah between what me the to so fat so thank you and so me the toso until so fat so thank you masai afa foforo until so fat so fansani abetime so eduane nyina mu sani ebebo aye be dia to so to fatuso thank you fatusi ewiase nyina mo hwe ye nko ba bia we na chese onyame a che Ghana de onyame kupon wa che Ghana de wa bless with the too much blessings but ye ne yehu ye ne yenye ne yi ye nko okay there we go ye wi afi fansa to me sa so me nyim sa me pese tiefo ne ahwefo nyina hu sampa nature odifo akose se me kase onyame adi tumi ni ache me ti nature kasa me ti haban minim haban ni me we nya bosom se the previous one no say what ya haban say we dey we herbalist and we bosom sumni but lack of knowledge thank you enti ama ye ni suahunu bia nature ye hwe se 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 me ne otie
Ghana ye kasa ampa se Ghana kwa ahunhehie mu a ye twe ade we ye ementwe okay se Ghana eni ahunhehie mu a ye twe a entwe so ate ye ngobo obi adin so ara se agabet ma ka so ke ye mo ebia MPP ana NEC one be wini haba betima kire okay we e betima kire sample but ye nu ha ye poli obi ka so and say odifo adwe akose adwa sha wa sha ase ama party bi confirmation so mo ne be wini be bring do a ye nyina ye de haba ma be kire nature be kire enti ye nature to mini ahode nyina kita onyame de bi ba mu o se nwi na ba ne fa ha na se esa yare se ampa se Ghana e wa hohihie mu a ye twe haba ye mentwe se Ghana wo good condition dia ye twe a entwe film se Ghana ni good condition dia ye twe a mentwe afei boane nyina no boane dua ne nyina no ko wansa ne so o de ye to bo ase mempre ho empre ho me pese uso ni nyina mu na afei ye nyina ye ba mentwe ansa o de to bo ase empre ho and afei twe se Ghana e wa hohihie mu a ye twe mentwe ma ho de nsa so enti se Ghana be yi a ye twe a emfiri mu nature so ati ase nature nti ye nature no we ayade a onyankopon ya sa haba we special ade bia ko wapada bomu a onti ase we nya abosomsem otimi diguo onipa bia wo hwe bia otimi diguo wo a wo gi achinje se eni ho na bia frakadam no otimi testify eba me no nya ba be studio ha na mama kwan na eni nipa nyina aye na won se apa rare na se Ghana wa hohihiem enne ye twe a entwe no Ghana wa hohihiem nti se Ghana wa hohihiem ade na ebetimi aye ese asafo rade ma nature to me kire say ABCD ye ho be den ebetoye but Ghana for tie say Akufo Addo entimi hwe Ghana no yeta what I say haman we say eye fresh na me dia me kambo mu a ebetimi akachija we na yasa we mintimi kire ho nyama nyina wie se because me kire ho nyama nyina wie a eyeye but make sense ne me kire part 1 ne na yaba part 2 na yaba part 3 ya be practical ye be practical ni pa nyina be hu ne ameka se obetima ye na kachija no ne ameka se we eye sunsumu ye sound fret tender haban we a fret tender odifo ahaban de ebuyenim ewe ehwa na ahaban be ni we tender lips okay in spiritually no say nsuo to abonsa apra na bomu a yesi eja to ba bi apra na akosi dua bi mu na esi dua no dua ni nyina ahye o what ne pere semda ana wo want na kurase wo want na kurase is the 21st century want na kurase we wo se kubedua si ho a sa apra na bomu ne koto sa aba wo se beda abete koto kubedua bi se ade bia wo bia abonsa atons ni nyina ahye eya haba wo ne gina ho kra na ebehye just eya haba wo nti ase nsuo to attend abom eku obi habanwe and at the same time it was spiritual protection okay what I say it was spiritual protection e be obi suma duro dia ba woni paduam ye was say ye be tell me say habanwe hu asa mitimi wie ne but ye betime ye be pese ye de ba bosom si ye ne so ye treat sa habanwe nko a what I say meko obi ye bo obi dua na meko ho meko ya na ye susuma de se na me kire wi a o twa ntwi entwi ye afa de ewie no e no kire se ABCD a no beto no na ewiabo ampa ye wie de kan wie no eno ano no by free enti se Ghana fo beji ye nature na ye gidi no atomo a ye nsan nye mobo onyame beti ne ni abehwe Ghana but Ghana fo fi se aban ko na beti ma hwe Ghana aban ko ntimi hwe Ghana we should take that in our head say spiritually nyamana nyame de bedom ye no ya nya ntumo a ya ho be kire because habaye so powerful nipa bi anim se wonimu a akabe we ye hwe no obetima kire wadwen we nye ade abaka se bosom ka se bosom a to me enya bosom mame because me hu ni se e nature e sa providing from a hwade obi a yade ye na enko we betima san simple
we betima san simple na me ka ma sheda na mama na wo se ne ni pentimi ntrezi ehu ade ko because we am dey about monti asofo bi ebi nim be sha asese mo pe upa frɛ me kyerɛ wo okay ada say ye pe bi nkwan dey ye frɛ wo na ye benya bi why not obi a pese obi a me per spiritual bambo me pese me bɔ me ho ban oh ade ba ko ye ne se Kristo ni ko asoro so ama ho ban a na obi dey petition nkosua ba ko aku ana obi di nso from na nya o bambo ne ye wahi uni bambo eni na ama wo mo ha ma obi timi nya e do pese wonya spiritual protection away easy to do it. Just pick my number and call me. Na me mie kwan fa ma no nyame sunsun ne tumi ye de enye kese others obi aboni bia order from team obi a stroke catch ni say team just call me ye ba ye betwe e wo wanim unie na menie we nya say advance ye ko se ba bi de we de oba enini se na me ma wo ye practical say answer me be ka ho asem sanity on say odifo ebi mo so akoye say ema ye hu papa no sana na wuchi ofre wa ebi abeka se gina bonten na menye so ba odifo de ne de osesa ofre no kwa na oba de obe owanim wanim na nim nya fast ye ko na sam unim mama nka watwa me ko recently abeko Kumasi kra mene makwala na ko papa ni na menie okay nte one on one when nya fast sorry ko ye wachi o enra mama bi chesi mi sa na me kotema wo chesi mi di machi sama me tema China more ena me car me road na me so condition me say international no bi ne baba afa wo chana ne kro wo hu bi what I say ena ahama wo mi car bu titi wa na me fato me nsaso ena me fam sato me nsase ena ye soro ena ye bisae nti atwiwie ya na me say obi na de aduane ye yi na adwene ye de aduane so aye ne saade ya esi wo school mu ana esi wo efa nature enchire na chire it's where the nature yes nature say na kan we are not talking about oba me de akoko moja bi abaha ana me de yi nantwi moja bi abaha we ye nature wo nya me de atom ye wo nya me de atom ye nti atiefo ne ahwefo amahwe me obi a person wo hwehwe hyebelem obi a person wo hwehwe hyebelem wo so person wo hu ni life and color Brahma entrance nature ni one on one when you say offense ye koye bibi fufuro ba bi we the life in color tesi am no ka se fi o chena come ko for fresh one na me dey abetena se obi o die chinye bia embrama me no tunchia o bia obi so wa approach o hwe ne am pese me chira approach phone ni ade o me se o me frame video call papa ye pese ha ban na wo twe ye no me pese o hwe me se bere mu ma me se bere atie mu me se bere nyina mi so bibia man je e da ni problem when a man odi fo ntwe me dance e da ni problem me man na video call na mama obi ono asoma obi aba ne ya video call ne ya twe obra o hwe ne filika dochi ne ya twe ya twe wi a na de nature be kire se yenye ABCD ni amani pa no e be ya ma na odifo ewra bi say nta na wo kasa say mi pe bia metimi aba wo hoye ni pe eye din ana say yeah ni pe din we bi tuka ko forest pa di ni akofa ene one thing say we oba wo menses mu kra yesu wo menses ma yesu there we wo menses ma yesu we don't joke with it we so pe wa say no nti say mi ti he say mi bu mi nsana mi so mu a yeah wa say ma say no wa say I was say kofa fofo ba yeah say kofa fofo ba ni le ba ya de ye na say bia me na me so be pe edro no mo menses mu oh ye be ka kire ye ma kwa ma wo we mo afiri ma wi wo firi mu wi a ansan na ye timi aye dro ni ama ene nature so yeah nature rules and regulations in na eno na ye ma ye bre we don't value the nature rules and regulations what I say ye won haban me bre ho kra ni kwase ye dwun so kra ma haban ni okay but ye dey say tikamu sabe dwun so de ye sifo me ye ko dwun so the phone say eno so e be lack of education eno na me ka say from the beginning no omo de bibi hye ni pa dwun mu say e ya abosom sam what I say inti sa haban we nyina Yakobon de boy yes or no yes yeah nya me na boy dey see etimi use esi nya prophet wo so esi nya ne power so but etimi ye what I say esi etimi ye sanya mani nyina what I say ti say what ya fa ni dia manager
ya be ko so na chasa se we su sa nyama nyina be je free ensam but ya dwe ni se ya de ase etrim se we abosom se nti obi kakura na o ene sofo yi so ya bosumsum ni on free nyame da bi o wa o kas bi free nyame o de bra gay nsema e koso betimi de haban ya kire se parliament be je tuma na won yintu we betima kire okay election 2024 election ye besi we betima kire nti haban we de etimi kire shebre esan so sa yare nti enya ade ba ko da bi kire me se na mitimi nwie ho asem ka okay but ye be kon gradual process ye be ko part 1 part 2 part 3 part 4 part 5 I chewa 1 and 2 1 and 4 1 and 3 Ghana movie ekoya do 6 eko 12 nti we no ye betime twa 12 hu okay ye kira ma nipa bia wo bia we nya fensa uko hu sofo bi se sofo me pa chaw enne no nyama ye dia ma minti pa chaw hwe ne ekoso ma me we di oba me di nature no nature na enne betena se unie na minie ne ya twe me se ma me no timi ka mu nra enne ye twe ye temor we nya fensa me ka se enko ba bi o unie me ne ye atwe nature se ma mi ba e sunsuma se ma ye twe haba na mentwe ne mo nature betima kira de ye mfa ye ne dia ABC ndi na ye mfa ye no ye twe a ma ne ye yi ne atwe na bi ebi adifo na sofu bi hwe o pese okoti asori na asori ni so okoti no ohuso onu so timi ba o re wa not obesua entity you need to learn wow sofu bi a wo hwe bia me nua me ye selfish bia wo ni bibi na wo pese onyame pagya o ma hu se ade na ekoso ni we na ekoso we na ekoso ede na be ma na ye yi a orofo tiem jebre na fa me na ma betudwa na o de frame ni entina se ni yesu yenka tunsunuma na nature emmoa asofo bebre mfa nature nya adwuma e na wa ye struggle okay area na wa so ni si there's a demon and forces e wo ho ejide ne betimi capture omo ama wo tima be take control okay until you apply the spiritual nature okay wey mama haba oni we hu but ye kire kono kura wa be sura haba wo we nya nu dwa me se me pe obi a me pe nipa o se me bu odu me pe challenge na ma ne mra me na ma tuja 0543 419160 0543 419160 ma me fa me next slide tuja 0553 404062 wo de so so wo patch nye me ni nyina ba samba attention TV so a live and the ye fa ni ye ba call live no one kasa what testify enya no dwa tie me na tibre na tie asese onyame ono yakese no somfo ono ketwa no na me be pese Ghana for be nature atum ne yakwa me so obi a wanya stroke a oda fam tro challenge mame na me so tro challenge ma ne mfanto so na odifo sana wo ka stroke na me baso to say ye wo manti ye mai ye nufo en wasem ye fe ne breast cancer na manti obi koye screening no hu so no zo enya bie but I say o say ma me bi nya breast cancer bi na doctor so be twa no fu no but I hope you ko answer for a medical reasons we shouldn't go there, but when we talk about spirituality, we say both spiritually. Okay. So I say oh nipa no eno make us say somebody is suma dia okay ye be boa but for medical aspect no o say me e sunsun sam na ye ka enti me pesa say me doctor for adwuma say me yere oh yeah me ye no so I say no no fu bebre o aye twetwa wu no odi say no fu bebre ye twetwa no fu so dia ahemfo nom president for nom obi anom asofo nom catholic bishop nom odi for me nom eti adi na twetwa no fu egu but ye ko ka see a press ko fu report ase baba eti na me say ye vanto nchen na say ye ba part 2 na ye ba be ka ho ase ye ba part 3 a ye be ka ho ase ha ba me pese e kire na me pe e chinyegifo ona wodi echiye se me po mo be chinye emfra me keke na ye ka so odifo se wo se ade ne nature se na tia me pese ye prove me be ya life no bi ahwe Ghana fo nyina ahwe no odifo obi so ti ho e bia ye king na also say edifo na me hu say asena me ba ho chen no ade ya send kakra bia ma wan yeah we talking about money
Yeah. Money is good. Money is good. Money makes everything. Yes, money is good. But one thing is, men charge it. Okay. But when you come, you promise God. But if you fail your promise, God also will fail you. Okay. So who fail you, Bosha? Nyame so be fail you. And you never fail you. Say nyame e bia mo. E bia wa anso ani. Nti wa madana se. E bia ne a ebeba ne be sen ne hu ye no. Afo kwa nyame se bi ni hu. What was it? Iti me na me charge mere mu oba so difo. Se nyame fa so no ye se dia. Say na me be da se. Okay. Ma be da se. E twa se dro ni bi ne de mawa. Ye ho adwuma de mawa. Ye be ho adwuma de amawo. Na yakopon abasa ye kese. I think say eno and they are very important. We don't come and say, Mammy, be away, what are regional awful. Me quite jam, sir, Menina bless our rock of a gaby. My car wouldn't tease off for better day. And I'm saying, who should I be? You say a cosso. Yeah, I was in the you wait my young man, and I'm saying, say, I am a croupia montene, Simon in Millefi. So I say, Minesca drew. Jimmy Jabo Muti, Miss Minesca drew. And a bit far from no frocra, well, accept a pressure. I've been in fee. Minesca drew. Menya for guess. Take it. Minesca drew, Menya for guess. Messiah, when I'm a family so be a common part, open some of your star. If it's my amount. If it number family so be a quantity amount. I'm one when I'm new yam. I'm Yama, I see the test here. When I'm a family so be a common. I know. And I'm going say, me, but Scadrew, Meniscadrew, Menya for guess. Indeed, for boys. Yeah, for boys. I don't press up. But Johnny Kunji, say, wait till I see Anna. Oh, and yes, sanity. Minim pa, minim, my dear, but I don't do it. Minessa, and no comedian. Aha. Oh, then he asked for dear. Yes. Spiritual. Yeah, we are consuming subject as Beman says, soon some quadia, and yes, a sorcerer of a idea, and Beman coming down, and that's Waban, Rabiana, Waban growing swine. Okay. Beman soon is swine, and now Emma a lot of challenges, misunderstanding about it. Yeah. Now, before say, near till no be Subeka say, I have by radio, and no quano dear Jumana, and I will. Oh, for minima have by the brain yet. Okay. Nyame ashada to madea e bibiri we nya ba ko e bibiri nti me pesa bi church for say ye wa de yi ni made na enya nkwa ye ya de hye so nyame kan no wose mi hu otini ni ona na wose sade nti nyame ashada to me ama wa ma ye ni e de hwe haban na ye kasa haban ti ye nka ye so ti haban kan nti dabi nti nipa bi a e na me kan no there's a lot of thing on just on frame me na maneskeke na oframe a nyame be ma ne saso na ye hira enen ya etie for ne ahwefo odifo Eric Kwesi entry akasa bebre na ahaban no hu ne ekoso me akasa me di misatin ni saye mu ne do bebi na asem ye mu ya hyehye me kakra so no kan ni ye kra se na chechwe no kone bedu bebi no me kra me bohu kakra Attention TV so ana ye wono ehintasem esuni se na D4 Eric Kwesi entry kaya no ubetimi afrend 055 340 1462 and ebiem wona woson yasne eye University Foundation oboa ehia for oboa ekuna for oboa wona woni bie nti so ubetimi ede okakra wo ebetimi ede aba no no so ede atoa nejuma oye ne so ubetimi so enya ono so 054 830 2985 054-830-2985 Yebeda Odifo Eric Kwesi entry ase papa say ene obeka ye ho ewo Attention TV eso mediane akosi aspakosi asambeshia